Ana' bulâ, ana' didik, bân rindhâni. Mon sanonto bulân nèmanga dhika, nèka pamèntana rèng seppona dhika, didik rindhâni. Sanonto pon dâpa' bâktona, na', dhika akomantan pon ènangghâ'aghi dhika bhunga famili. Kowadhina rowa Margapura, essona Margapura Semar Mèsem, panggungnga nèko jhughân Margapura. Èsyuting nèko bân Nusantara, na' lè-bâlâna dhika pon padâ nyaksè'è kabbhi. Kèjhunganna dhika bân bulâ didik, dhika bân bulâ rindhâni, lè-bâlâ maddhâ' olo kabbhi nyoprè nyaksè'è. Tèmanganna dhika ana' bulâ. Oca'na dhika ètèmanga dhu kalèna, tèmanga dhu kalè. Ka' Ratna rèng sè molja. Sanonto pon tekka ongghu, tekka ongghu. Didik bân rindhâni pon dhâddhi lakè binèna. Pon dhâddhi lakè binèna, na', ana' bulâ sè kajunjun, sè kajunjun. Coma ghântheng, dhika ghântheng ghâllu didik. Ma' raddhin dhika raddhin ghâllu rindhâni. Bâ' sapat adhândhâni dhika, na', bulâ panglèng ngabâs dhika sè kaduwâ. Ma' ngabâs dhika, ina'. Saèbu nèko papolong, na', èpapolong bânnya' iyâ. Sè raddhin. Tekka ongghu dhika along-polong sè kaduwâ, dhika along-polong. Lakè binè terpastiya, lakè binè dhika terpastiya. Ngèjhungnga bulâ sakalèyan aghi', lè'-tolè' marèna pas ghântèyaghi. Terpagghuna dhibi' bân sè binè' èkaandi' ghi-naghi'. binè' dhâr pastèya dhunnya akhèrat dhika dhâr sennengnga na' poto. Madâteng bhunga familina, ro'-toro'na dhika kèjhunganna bulâ. Eppa' emma' jhât andi' jhânjhi rindhâni, andi' jhânjhi didi. Jhât ngomantanana dhika na' sè kadhuwâ. Anyo'ona sambhungan du'a lebbhânna rèng seppo, rindhâni bân na' dibi' dhâr bâdâ pastè. Ana' bulâ. Ana' didik, jhughân ana' rindhâni. Sanonto dhika pon ètèmangana. Èka andi' dhika sanonto pon lakè binè rindhâni. Lakè binè panèser èman, èman. Rèng seppona tanto arassa, sanonto pon ajhâr jhâjhâr rindhâni. Napè polè na' didik, rèng seppona dhika ajhâr jhâjhâr bângèt bhungana, bhungana. Rèng towa sennengnga bânnè ngabâs ana' kellar mellè kapal. Tapè rèng towa sennengnga ngabâs ana' ta' atokaran. Rèng towa senneng ngabâs ana' ta' atokaran rindhâni. Ana' rindhâni Didik Supriyadi, lèbâna pon padâ nyaksè. Dhika so'otna sarta pangarokina ghi' apangantan ètèmang bulâ. Coba polè ana' Rindani Ka' Tolèn. Pèkkèran senneng bilâ pon èkaandi' na' Rindani. Saomorra salèng kèmènè Rindani. Apa ngantanna acocora duwâ', akalong tinggal maladhâna didi'. Sè lakè binèna mandhâr jhudhuwâ, kaulâ mojhi tarbâdâ'â pastè-pastè. Wadâna sè marghâ pura, wa' èsoting bân Nusantara. Sotingnga Nusantara Bunga Family. Nèko bulâna pon di-budina Dèdik Supriyati, marghâ salaèn pon marè ana' Rindani. Sè sabâlâ nyo'on pojhina, ana' sè kaduwâ tarbâdâ'â jhudhu bân pastè. Soro kellaka ngan komangka, ta' kèra nètèyan alar potè matawi. Ampon essa tekka satèya niyatta. Pon ta' kèra amèmpèyan olar polè. Wati ta' kèra amèmpèyan olar polè, polè. Dhâri ka'dinto tèmbangan ampon èlastarèyaghi. Hasèllèpon olatè dhibi' mon ta' saè, manabi attas kadhâng patrana tertutup, ghi. Sè ngèrèm ampon kaolatèn sadhâjâna, ghi. Dhâri bhâdhân kaulâ sakanca'an mènangka palaksana tèmbangan, anyo'ona sapora sadhâjâ kakorangan. Malar moghâ sadhâjâ pandu'a lèbât acara tèmbhâng ka'dinto dhâri la-bhâlâ, li family, satèya pajhimmadan dâ' ka pottra pangantan sè duwâ'ân. Amin, Allahumma amin. Dhâri bhâdhân kaulâ sakanca'an, sakalè laghi nyo'ona ma'ap kalabân èbhângkè pamator. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.